Iti sa bali pa nga damag mga idol, Philippine Pharmacists Association nakipagpaset up iti regional summit. Kadigiti ako na ni Idol Lawrence iti Health Facts mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Impaka mo ni Miss Mona Lisa Kabakungan, Presidente ng Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter, ngay matender isuna kendi grupo na iti Third One Drugstores Association of the Philippines Summit iti Kabugaw Legislative Building iti ili iti Kabugaw Ilocos Sur. Kuna ni Miss Kabakungan anarway digiti nagipagpaset iti daytoy kendi gagam ti aktibidad da ket tapno iti kasta ket makapag-inadal digiti drugstore owners ken digiti pharmacies gaputa iti temada ket cultivating resilient drugstores ready for the universal healthcare era. Ditoy ay lecture to unified licensing requirements si PhilHealth Yaka program can revenue streams. It is through your dedication and commitment that we can strengthen the bonds of our drugstore community and our profession as pharmacists. This theme for this year's summit, Cultivating Resilient Drugstores Ready for the Universal Healthcare, prepare us for our role as community drugstores and pharmacists in the full implementation of the UHC Act. Our primary goal is to serve the health and well-being of our fellow Ilocanos. Together, we can make a significant impact on the lives of individuals and community if we are equipped with the tools in promoting a culture of wellness and ensuring access to quality medicines. May naig iti daytoy ket sinaludaranda ni Miss Judilyn Hidalgo ti Ilocos Sur Abra Chapter para iti daytoy anabalagi nga aktibidad. Iti agdamak ket manarimaan ti panagsagana ti Philippine Pharmacists Association iti maysa kadagiti kadadakelan nga event da wenno pasken iti entero a Region 1. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.